Di doa una pogos mungkin di doa una sotama Nina dang sanggup au tuho Nina dang pantas aura poko salahku maka holongi hau tutu sian rohaku dukun di botoma kare joki tabamu sema hatani si pamolai los di
lalap doa naso suma dirohami. Udah banggai nangis Molo Tuhan tak sirang Dihita na rumengga Tumagon namai Unang sape matua dua Say taonokku si songono Manut
kiriman dirahmi. 나 졸업해 다 카스티보다 오른이나 보고서 날 보며 달래오나 두어 cinta behong. Tu dia mai baru hari mengaliri dalam hanggatini. Ai nunga sega audi baheko. 나 졸업해 다 카스티보다 오른이나 보고서 홀랑홀랑거리다 날 보며 달래오나 두어 cinta behong.
sadari doi to salelengo Urang maloa mangaju-aju ho Ale pos maro hami di holong ni rohaki Hotoi tarsongon batu karangi 모든 아동이 더 다르게 호 나해야 말루아 홀랑 tuho unang porseya ho unang ganggurahami sasana hodonata pangan rohaki Nahe berdua holongan tuho unang porseya ho unang ganggurahami sasana hodonata pangan rohaki
Hari Minggu tanggal 10 Januari Borhat ma'autu karejai Hubege madisi di titikon goarmi lau pabuahon taringo par boga somi
dijalani. Bohim bisa kong tergombang, barang tu dia Allah. Tung satu kipeito, dan magusian rohaki. Boa sama itu dukun botari roho tua. Boa sama itu dukun saudari jodoh tua. HP leleng dua sait apa iman so ada berita mana di dia. Dan mungkin itu kita berdoa